أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله تعالى عليه وسلم، أما بعد. Kwezi watukufu maisilamu, Mwezi Mungu namnusuruni, amuhifadhwini, amdjaanleni mke mengoni wa warumwa waswilivu wahe hunu duniani, na mwahimregea mke mengoni wa wandru mtsono mwene mwarithi mpepvo yahe, biidhnillahil karimu, ya Rabbi amina. Watukufu, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Karina hoya umuhimidia Mwezi Mungu mtukufu jalla jalaluhu, holiho arumbu ridjale menguni, aridjaanlia maesha yahe, ne zinguvu za mwili zahe, ne zibaraka zahe, ne zinema zahe. Karina hoya umuhimidia no mshukuria, ribuze ritsahe ze rehma zimwendeleye mtukufu wahe zumene Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallama, wamoja ne ahali zahe na maswahaba yahe. Watukufu, baanda ramuhimidia Mwezi Mungu mtukufu jalla jalaluhu, holiho eda uumba uyingu ne shipvandre sha ntsi, aumba lidjuwa, aumba umwezi, aumba kula shintru lo kamba yale menguni pvanu ode ayumba, baanda ramuhimidia no mshukuria, razitsana ze rehma zendeleye mtukufu lo kamba ida ka sababu ripare usilamu leo, neka usilamu wani ya harimwa idunia kamili leo, sababu le mtukufu wo, ritsahe ze rehema zimwendelee waye na maswahaba ne famiyi ntsi pia. Baanda ratsaha zi nema zo zendelee watukufu, ridjuwa uka kana mdika sula sutolu ya dua. Watukufu waka sababu radjale menguni nde waridzaya. Mwezi Mungu azidishe maesha mengi, na nguvu za mwili, na baraka, na nema, na furaha, na raha. Mwezi Mungu aswamihi ya madhambi yao, ya mahuna ya matiti, ya hale na apvasa. Iwayajua neka wayajua, iwafanya ha upvendza, na iwafanya mba tsi upvendza. Iwafanya mba sababu nde wasi, na iwafanya mba sababu tsi nde wasi, Mwezi Mungu aswamihi madhambi yayo. Mwezi Mungu ahentsi le menguni te hale hale hoho. Mwezi Mungu emwa hutari, Mwezi Mungu adjaanlie waloni lkaula la ilaha illa Allahu Muhammadu Rasulullah le menguni. Walo hakini, Mwezi Mungu rusumio djaanlie kama mahaburi yao ya mengoni wa djadeza mpepvoni. Kamwe ngwapvendze. Mwezi Mungu rusumio djaanlie ni kama mahaburi yao yakabaliha. Mwezi Mungu rusumio yabuwe. Neka yakana shidza, Mwezi Mungu rusumio utie inuru ya mpepvoni. Ka Mwezi Mungu apvendze, yingie harimwa mahaburi yo biidhnillahil karimu, ya Rabbi amina. Watukufu, olali rarenga wahandu usoni mwa Mwezi Mungu amba kula rehengia pvani. Rutowonesa zahe wadzade, amba mmahe wa mtru na bahe wa mtru, wa mtru mtukufu, mmaho yo dhahabu, baho yo fedha. Wananyangu, kapvwasi mtru atsoko wontsi atsoshindao ambadili baho na mmaho, au amremplace baho na mmaho. Baho na mmaho we hupvendza pvwatsina sharti. Kinyume mtru wangina, neka mwandzani waho, au mshe waho, au mme waho, au mtru wangina tsoko wontsi, wedjo hupvendza ha masharti. Be baho na mmaho, la. Baho na mmaho wo hupvendza pvwatsina masharti. Upvendza sababu ndo mwana wo. Kinyume leo, pvanu pvwa wana ilo kamba wao kawaele wa tahalini, wasuwarenda wa bawo na wa mmawo mbovu, na wateza sheri, na walihidza. Na wo mwana ntsanu hwambi hukaya mba. Wandru ngu lazimu idjuwe. Ama leo pvani nsuudzisa suala. Djali, wakwenda mba una shamba laho, ondo ulimi zilime pvapvo, zilime zizo zikiri, uzilimi ya nkwehe, urenge na wantru wadja wadjiri wantru wadja walimi nkwehe, wadja limi, warengele zilime zita, zilime zende ta zitrende. Basi wakati wa uvuna zilime zile, pvula mtsunga abulie zinyombe zahe ne zimbuzi zedja zingia, pvale zili zilime zile, fu! Watsoka djedje wawe mwana. Basi, ntsanu hwambi hukaya mba, yo sasa wori baho na mmaho. Wahudza wahuleye, ha taabu na mashaka wahuleye, nyangu titini u, bashiliwa, ha nkabwa, ha nguo, ha utulwa likole, bwa ta, wantru warengwa, wadja hutwalishe, buli bwa kolaji. Basi yo sasa wori wawe, wakati ilo kamba utabu, zilime, dja ziliwa na nyombe. Hali pvanu ufikira mba baho na mmaho wakohudza. Wakohudza wahuleye ha taabu na mashaka, wahugaspi, aino gaspi, ta lo pvanu wakati wa mavuna, lo pvanu wadja mba wasidjo vuna leo, be udja uhafili hano mtrumshe waho, no wana waho, na wandzani waho, na kula wahiri waho uhafili hano, kutso mdjuwe baho na mmaho, hofikira mba ndrongo zo tso kalsharadi. Ndrongo zo tso wajibia. Ufikira mba baho na mmaho wakohudza hazi yaho, basi udje, basi, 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 twalo. La. Basi yo sawasa wori nde wakati wawe mwana, wakati lo kamba udjipara mba utrende wa makamu, usifanye hazi zaho, ne ndrongo zaho. Basi ondo ringe shamba. Shamba ulilimi. Utia na wantru wa hazi pvapvo walimi, zundu ntovi, muhogo, kula shintru shambani pvapvo. Ta wakati wa uvuna. Basi, Mwezi Mungu adjaanlia pvwa nyombe zadjangia pvwa mtsunga pvinga nyombe za nyombe na mbuzi zili mezile pia. Hali watsoka radhi wawe, kwatsoka radhi. Watsotambihe roho ya, watsokondze roho ya. Basi ndi hali baba na mama li wakati waleya mwana. Wadza mwana, wadza wana wawaleya ha taabu na mashaka ilo kamba wadjutumaini. Basi wakati wa utumaini mavuna, leo pvanu wana wadja wahafila na wantsashe wao, wana wao na ndzani wao na ntrongo za wao, kawatsaha wadjuwe. Eso le nyangu. Kapvatsi mndru ashindro mlipvo mmahe na bahe. Ndi wasiya trongo ndi warenda zema. Rwarende zema. Kakasina sha wapva, rwarongodze fete. Wananyangu. Fanya ibada ta, swali ta, uso waho wanuhe. Na neka, kwapare radhi ya baho na mmaho, djuwa ma taabu. Nyangu le menguni pvanu utsona taabu, na wahe mredjeya, onone taabu. Watukufu, bandza ratole ziduwa watukufu, kwa sababu radja le menguni. Kaka na mdini, neka tula subushuriya na khairi, na baraka, na neema, na furaha. Na uonesa hukaya mba, ndo wasubushuriya marahaba. Wana ilo kamba kawakodjuwa, be apvasa pvanu wadjuwa, mana wa mama wengi, Alhamdulillahi Rabbil Alamina, waribeleshedje zirisala mba, Alhamdulillahi Rabbil Alamina, wana wao nyangu wadungao, wasuangalia, walo pvwa Bweni tu hala Renyo, pvwa walo Maore, pvwa walo Ndzuwani, pvwa walo Ngazidja, pvwa wana wengi luka mba, Alhamdulillahi Rabbil Alamina, nyangu, mana pvwa walo mba kawakodjuwa, be nyangu wadjuwa mba mmahe wa mtru, wo mtru mlibwavu na bahe, haswa tani mmaho, ana mafuvu mararu, mmaho ana fuvu moja, mmaho aho bengi moni hahe mezi shenda, na siku shenda za taabu na mashaka, kafadhali ka baho, akohima na alfajiri, ila wenda fanya hazi. Enda fanya hazi wa taabu na mashaka, wala mba ulotiha sima, wala mba utiha zuma, wala mba utiha, wala ufanya ugashera, wala ufa bardera, wala mba, yani hazi ndziro. Djintrini, sababu ndo mwana usho angalia. Be, alhamdulillah Rabbil Alamina, wawana ilo kamba za mazindano pvani, waserano wadjuwa, baho na mao, mana kawakodjuwa, wata mashababi wengi, wantelefoni yamba, usubushila marahaba, mana kamba trongo bakala kozidjuwa, be, à force luka, rehudunga, wahika irongowa, alhamdulillah Rabbil Alamina. Watukufu bandza ratole ziduwa, watukufu, kwa sababu radja le menguni, kaka na mdini, ka usubushuriya na khairi na baraka na neema na furaha. Watukufu mudu gole razini, na mtsodu halafu Mwezi Mungu atsomtukuzani, Mwezi Mungu atsomzishani mesha mengi na nguvu za mwili na baraka na neema na furaha na raha. Mungu atsodjaanlia zi baraka ze djimwa ya leo, pvani kamba djimwa leo isina wiri msona ha leo, wingu wa raha la trongo zu, lidjuwa lalawa. Mungu atsodjaanlia zi baraka ze djimwa ya leo, pia zimwendeleeni malagoni hanyu. Kula mtru alo mwade, Mwezi Mungu amdjaanlie apare nguvu, wapashia shombo alo hawani, alo montsi alo baharini, Mwezi Mungu amsalimishe salama salimina. Wantru wafungwa pvatsina haki, Mwezi Mungu usuhumia, udjaanlie watolwe wapare zifamiyi zao. Mwezi Mungu usuhumia, udjaanlie kula mtru kasi hazini, umdjaanlie hazi. Mwezi Mungu usuhumia, udjaanlie kula ilo kamba alolwa tsena mwaha, maha mili, miraru, mine, ta mitsanu, ta sita, saba, amba kamira tali. Mwezi Mungu usuhumia, uwadjaanlie, uangalie matso ya rehema ho wamireka Mungu apvendze. Mwezi Mungu usuhumia, udjaanlie wana heri mwalo malagoni amba kawarumidzwa, ya Rabbi, wadjaanlie buhe wantru waume wa mahaba no rehema ndo warumidze. Na walo amba warumidzwa ziharusi zingi, adjaanlie zipvire ha salama salimina, kusipoteye mtru, shaola shivi wantru wa ishangiriwa ha mahaba no rehema zipvire salama salimina. Mwezi Mungu usuhumia, udjaanlie wantru ashe walo amba watsumba wastaha wantru waume, Mwezi Mungu usuhumia, wadjaanlie wapare wantru waume wa mahaba no rehema, na wantru waume walo watsumba wastaha wantru ashe, wadjaanlie wantru ashe waswili, watsu tafika no ka Mungu apvendze. Mwezi Mungu usuhumia, udjaanlie wantru ilo kamba wa harimwa ezi za shidjeni, ilo kamba kawasina makartasi, ya Rabbi, wadjaanlie makartasi ya khairi, ya baraka, neema na furaha. Mwezi Mungu usuhumia, udjaanlie wakale bole zi récépissé kula, wale bole zi récépissé, wadjaanlie bole séjour, na wale bole séjour za mwaha na maha mili, wale za maha 10 ka Mungu apvendze. Mwezi Mungu usuhumia, udjaanlie wantru walio kamba wa héberger malagoni hantru, pvwa hanu amba kawasina situation. Mwezi Mungu wadjaanlie wapare situation, wapare hao, mana mtru héberger dagoni hantru. Waifanye ndjema yo kambi, waifanye mbi ngari malidza ama. Mwezi Mungu udjaanlie kula mtru alala mataabu, mtule taabu alinazo. Wantru ilo kamba kaparo wenda Maka, wenda umra, wenda hedji, wadjaanlie mariziki ya khairi ya baraka, wende ka Mwezi Mungu apvendze. Mwezi Mungu usuhumia, utowe taabu zula harimwa masiwa ya Komori, haswa tani lisiwa la Ndzuwani. Taabu zulu kamba tashinu shaula kaibu, utowe taabu zi ya Rabbil Alamina. Udjaanlie de khairi, ne baraka, ne neema, ne furaha zige malagoni hatru ntsi pia. Mwezi Mungu utowe usikini. Mwezi Mungu udjaanlie furaha na raha. Mwezi Mungu utowe ziroho mbi ne ziniya mbi na husuda no dhalimu. Udjaanlie ze khairi ne zi baraka biidhnillahil karimu ya Rabbi amin. Watukufu. Udjali nikale mwambia ni kula katamba wa mi tsi fundi wala mi tsi mwanashoni. Be holiho. Mwezi Mungu mtukufu Jalla Jalaluhu hamwambia Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallama, amba weshelezi zana yo muhimu, tume muhimu. Nde mana kula ripare nafasi, ritsopviro pvanu dje reshelezi zana, dje rifundana, dje raidhiana, ili pare mesuka Mungu apvendze re mwaswili Mwezi Mungu, rende pare zine mazo biidhnillahil karimu ya Rabbi amin. Watukufu, luka sina mada nyingi, rina mada moja. Basi mada ide ipi? Wananyangu, harimwa masiwa ya Komori, rina mba wasi karila wa ukamba ne kalo mtru kalola mtru mshe, au mtru mme, mlawana, wantru kalo wengana, no lihidzana, no tezana sheri. Na upuliana mwaha. Wandru kalo nutizana sheri no ufanyana ilimu, no wangamidzana. Lupvani nika mka, lupvani iriziki ikomo. Bonjour. Riziki ikomo, mlawana. Basi yo lazimu wandru wastehiana. Wake hadabu na mastehi. Riziki pvia koma. Lazimu kula mndru, neka lupvani mndru mshe riziki yaho ikomo. Wandru ndo wapare mndru mme, ake wa khairi na rudola kanao. Au neka mndru mshe, mndru mme ulawana mndru mshe. Ulapare mndru asuko khairi na dauli kamgwa penzi. Bipsi wandru sikale ho yengana. Na utizana sheri, na upuliana mwaha, na urongoliana, na ufanyana zilimu, unamfanye mnyo elimu amba kutsaha ke shintru, mndru mshe, unamfanye mndru mme elimu amba kutsaha ke shintru, mndru mme unamfanye mndru mshe elimu amba kutsaha ke shintru, yo tsi haki tu ma tsi haki. Yo ni tabia zilo harumwa masiwa ya Komori leo. Wandru eka tantru walawana, kula mndru nene libasuwa lahe. Bolo senenda yengana, unaenda fanyana zilimu, ule ndo mtseme, ule mrongo, ule, ule mali, senda tita pa, unyaka shintru, tsili halo. Tsili halo la kuli hali. Na lishe zoro mbili ziniabe. Bwa wadu yote na mabasi ne kwa kana wandru bwana ba wadhuru mulu warenge wo zimali. Bi ulu fanya ntrongo tsina mbatsa wangamizi. Wana nyangu na lishe. Watukufu mulu ngele sina mtu Mwenyezi Mungu atsomtukuzani. Mwenyezi Mungu atsomhifadhini. Be banda hazini. Be rapare nafasini. Kula ripara segondi ndzima tsongia banda hidiana. Rifunda na lishe zoro mbili ziniambi. No husudiana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.